which means that it has a direct physical connection to the brain tissue through a surgical implant. This is the most effective way to read signals from the brain. Getting up close and personal provides the highest bandwidth connection to the neurons. Neurons are all of the little cells throughout your brain and your nervous system that send and receive electrical signals. Those electrical signals make up the entirety of your human experience. Every sensory input from the external world filters into your brain. อันนี้ก็ตรงกันนะลองแบบไม่เปิด GPS นะ command to your muscles is sent out. อ๋อนี่ไงตัวนี้เขาก็เติม Hence, Neuralink, แต่ว่า a สี connection น้ำตาล point หมด between the neural เพราะ network ว่า of the สี brain น้ำตาล and ขาย the ดีมาก world of computer technology. Neuralink taps into the neural network by implanting a series of tiny wires directly into the tissue of the cerebral cortex. That's the outer layer of the brain. It's only a few millimeters thick, but it has a very large surface area thanks to all of the folds and wrinkles in its structure. The cortex is incredibly dense with neurons that are divided physically into different control centers. So the front area is associated with higher mental function like decision making and creativity. The top section is motor control and muscle sensation. The visual cortex is at the back, and that is what we are getting to today. By the way, if you're enjoying the content we create here on the Tesla Space and would like to support us, check out our Patreon page. We've got some exclusive perks for our Patreon supporters, and it helps us grow the team and continue producing this content. In most cases, when a person loses their sight or never even has it to begin with, it's due to some kind of damage, disease, or dysfunction of the eye, the organ that receives the light input from the outside world and converts it into an electrical neural signal. The part of the body that receives that signal, the visual cortex, is still there. It's just not getting any input. Neuralink can use their R1 surgical robot to implant 64 tiny wires directly into the visual cortex. Each wire contains 16 electrodes for a total of 1,024 channels that work as both input and output for the N1 implant device. The N1 is just a tiny computer with a Bluetooth radio. Elon Musk will often say that it's basically just a Fitbit or smartwatch in your skull, and that's true. The N1 can record neural activity through every channel and transmit that data wirelessly into a computer. It can also work the other way and stimulate neural activity by injecting ดีที่ไอ้ into the แม brain คโครมันมา through ส่ง every พ่อ channel. นะพ่อ The เขาจะได้ idea ไม่ต้อง is that สั่ง through this stimulation, ว่าสบายนะ Neuralink ช่วย can bypass the eye and โอ้อันนี้ก็มี generate ปั๊ม a นี่ว่า visual image แล้วก็มินิเซเว่น directly into the แต่ brain. ว่าเป็น They ตู้ will ยา take เดือน a video feed from ปั๊มหนึ่งอย่างนี้น่าจะปิดกัน อันนั้น คืน wirelessly to a 35 32 smartphone, อันนี้ก็มี which would convert ตู้ยาเดือน that image data into a neural signal and transmit that to the จริงของ N1 เบิร์ดด้วย implant, which would send that มัน signal บอกไอ้นี่ตู้ X40 แล้วก็ไอ้นี่32 35ของเขา 50 กว่า In addition to their Neuralink, the person would just need to wear a ดีนะปิดไว้ GoPro-style camera on their forehead and have a phone in their pocket. Obviously, this would require a profound understanding of how visual processing works inside the brain. อันนี้ปะ And ถูกปะ that's what Neuralink is นะ working on figuring out จะตรง right เลยนะ now. They have to น่าดู decode เบิร์ด the วะ input and output signals that create a visual image. So how do you do that? Neuralink showed us two test monkeys with N1 implants wired into their visual cortex. And what they do is have the monkeys sit in front of a black screen and show them a series of white dots moving around to different ได้ locations. ทองมาได้ They use infrared eye tracking to know exactly where the monkey is ของนี่ looking มัน on เป็ the นไอ้นี่ screen. สัญลักษณ์ให้ความ When the สำเร็ monkey จ looks directly at แต่ the ละเดือน white dot, he is แต่ละ rewarded เดือนจะ with ได้ a อัน sip นึง of a banana smoothie. Using the N1, they can monitor exactly which neurons are activating as the monkey looks around. What they discovered was that every cell in the cortex is representative of a tiny part of the visual field. So, your ต่อให้ไม่ perception ได้ of อ the สัง world หา is a ริมทรัพย์ mosaic of ปีนี้สมม signals ตินะ from ก็ all of the อย่างน้อยก็ neurons ได้ in ทอง the visual ทุกเดือน cortex. This พอได้ is ทองครบ really good for Neuralink เป็น1 บาทแล้วเดี๋ยวเชียร์จะเอาเงินไป that ซื้อ they หุ้น can ต่อ tie specific areas of the brain to specific areas of คือ visual หุ้นบริษัท perception ไอ้ by correlating the areas บริษัทเทคโนโลยีที่อยากได้แล้ว to the neuron นั่นก็ that ซื้อบิตคอย fires. ซื้อทองคำไปเพื่อ And then they ไม่ can ว่า start จะได้อ working สั the งหา system in reverse. ยังไง Neuralink ก็ต้อง started ได้ working ก็ได้ on producing visuals เรา in ไม่ได้ the monkey's ได้อสังหา brain แบบ by แม่เพราะว่า stimulating the อยู่ neurons ในแหล่ง through ที่ the มีคนชอบ electrodes. What they found was that stimulating a
ไม่ได้แบ่งแบบขายเพราะว่าแบ่งเป็นเงินกองกลางไงเราก็ไม่ต้องไปนั่งถือเพราะเป็นเงินกองกลางมันก็ไม่มีคนที่เดือดร้อนเงินนะผ่านต้องรอเวลาเก็บเงินแล้วก็เก็บ ถ้าเขาเดือดร้อนเงินเขาก็ต้องการใช้เงินเร็วซึ่งเสียไปกู้ไม่รู้ว่าเสียจะอันนี้หรือเปล่าไม่เราก็ทำสถานะการเงินให้เรากู้ผ่านตลอดไงคนขายเขาก็ต้องการทุกภาพเลยจะยิ่งอยู่ใกล้บ้านอยู่แถวแค่รายได้ก็ยิ่งดีนะมันอยู่หนองน้องไข่กับหมายชัยก็ถือว่าใกล้สุดนะถ้าของแม่อยู่ตั้งไอ้นั่นโอ้เบลล่าฮัลโหลกันจะไปเจอOh, you on I? Oh, stimulate every cell in the visual cortex and create anything as detailed as what we can see through our eyes. For electrodes means a higher density image, aka more resolution. That's going to require upgrades to both the R1 robot and the N1 implant device. The thing about the visual cortex is that it has some very deep folds. So,โซล่าโพลิแซมโซล่านี่เป็นเกี่ยวกับดวงอาทิตย์นะแสงอาทิตย์มันโซล่าเซลล์โพลิแซม To be able to reach every neuron, the wires are going to need to go deeper into the brain. Right now, they're getting about 1 millimeter of penetration. The R1 robot uses a combination of a camera and an optical laser sensor to identify the blood vessels on the brain and avoid hitting them during an insertion. The Neuralink team said in their Q&A session that they believe in the future by using ultrasound and photoacoustic sensors, they can safely implant several centimeters into the brain. ดีมาซื้อ อ๋อบริษัทโซล่าโพลิเทคอันนั้นน่ะไว้สมัครจอดรถได้เธอ มาซื้อเลยตึกกล้องเยอะแยะแบบนี้เฮ้ยเธอไม่ได้ถ่ายรวมใช่ไหม ไม่ได้ตดทำไมมันกินตัวอาหารปะ เราจะไปรู้ได้ไง โอ้ยตกใจก็ถอนขับปลอดภัยนะคะระวังถนนมันเลื่อนโอเคครับแม่แล้วแม่ไปทางไหนอ่ะแม่จะไปเหรออ๋อเขาก็ตามมาอยู่แล้วก็แม่ดูทางนี้นี่ไงที่เราซื้อกันโอ้งานนี้โอ้ร้านธรรมดานะก็มีหลายอย่างมีก๋วยเตี๋ยวด้วยนะเหรออ๋อแต่ก็อ๋อเนี่ยเหรอวัดทองเนี่ยเหรอไม่ใช่อันนั้นมันบ้านโป่งนะอันนั้นหัวคอไม่ได้อยู่แถวนี้สะสมอะไรที่มันไปกับตัวก็ได้แต่ว่าถ้ามันมีแบบโอกาสที่ซื้อได้ก็ซื้อเพราะส่งทองไปแกไปอยู่เมืองนอกแกก็ขายได้ไปอยู่ตรงนั้นสะสมหุ้นบิตคอยน์ก็ไปได้เพราะมันอยู่ในแอปนี่ไงที่เรามาจอดรถที่ข้างแต่ก็นั่นแหละเราไม่รู้จะไปอยู่อเมริกาตอนไหนถ้ามีอสังหาของตัวเองได้ก็ดีเพราะเงินกองกลางนี่ไม่ได้ว่าจะได้ตลอดนะมันสามารถเปลี่ยนแปลงได้ตลอดแถวนี้ดีมีนิดเดียวก็ไฟแดงมาถึงแยกอย่างนี้ก็มีไฟแดงแต่บ้านเราเนี่ยหูแยกอะไรไม่รู้ยังไม่มีไฟแดงแยกแค่กับภาษาแยกโพแจ้นะเธอไอแยกวาสนานะตรงออกโพแจ้ก็ไม่มีแล้วมันไฟแดงตายแล้วต้องระวังBut the company might also be pushing the boundaries of what is considered to be safe or even possible when it comes to brain-computer interface technology. Neuralink is in a vulnerable position right now as they begin to face the realities of human experimentation. And in the midst of all this, a new competitor is rising up. A ghost from Elon Musk's past has returned to take
เข้าตรงนู้นที่ Let's ทาง begin with บ้าน a ด้านบัว story. แม่ This is Benjamin Rappaport. You probably don't recognize him. He was one of the 9 founding fathers of Neuralink back in the year 2017. พิกุลเหรอ Elon Musk says that he ชื่อพิกุล interviewed over 1,000 people before deciding on the team. บ๊ายบายครับแม่กับเบิร์ด And looking at Ben's resume, it's easy to see why he made the cut. A master's degree in physics and mathematics from Harvard, a master of science from Oxford, a PhD in engineering from MIT, and a medical degree from Harvard Medical School. He was working as a resident neurosurgeon in the years before Neuralink came to be. So that is all very important to establish that this is not just another tech bro. This is a person who brings massive credibility to the table. So when they tell you that Benjamin left Neuralink in March 2018, just 1 year after the company was announced to the public, we know that this decision carries some weight. And the primary reason for Ben's departure is also the key to today's story: safety. Without getting too deep into the weeds on how ถ้า brain ฟังเกี่ยวกับ computer เทคโนโลยี interfaces เทียมไม่เข้าใจถ้าไม่ได้ดูเลย is ต้องฟัง leading with จิตโมนที่ electrical activity. ที่พูดเกี่ยวกับการพัฒนาตัวเอง Everything you feel, every ถนนเดินต้องระวังนี่ไงเจอแล้ว It happens the moment you decide you've had enough of the old life. The moment you stop hoping and start building. The moment you... ฟังตั้งแต่แรกใหม่ฟังแล้ว The moment you realize you're no longer who you want to be. That's the moment your real life begins. Not the one that was handed to you. Not the one you settled for. But the one you decide to build with your own hands. That moment is quiet. Nobody claps for it. อะไร Nobody ครับ sees it อ๋อ coming. นอนเธอเลย It ครับ doesn't happen with a loud announcement or a grand แม่ยังติด ceremony. ไฟแดงอยู่เลย โอเคจ้าเชียร์มาทำต้นน้ำมันครับนอน Corners of your mind, where the truth lives. ค่ะบอส And the ปลอด truth ภัยครับ is แม่ you're tired of living a life that doesn't feel like yours. กลับไปนอน That's แม่ the first spark, the flicker of awareness. ตาลน่าจะไปนอนฮะ Has to change. หรือแม้ก็ทำคลิปอ่ะมีสองอย่างทีนี้มีเพิ่มขึ้นมา Not just เดี๋ your ยวก็ job, กลับไปเรียนรู้ต่อเฮ้ย your friends, อ๋อ น่าจะกินข้าว the person กลับไป inside, ก็กินเธอ the อ่ะ thoughts, ก็มีข้าวมันไก่ the choices. น่าจะไม่ดึกมากหรอกComfort, แต่เรา expectations, ถ่ายคลิปไว้แล้วเหลือ that โพ version สต์อ has ย่าง to เดียว go. หนึ่ง Not ภาค because เสียง you แล้วก็ hate ป โพ ก สต์ ติอย่างมากก็6 โมง because you've เย็น outgrown the แต่คน lies มันยังไม่ that เปิด you โรงเรียนไม่น่าติด You หรอก don't หมาย need ถึงว่า permission เด็ to ก disappear. เด็ก น่าจะได้ถึงไม่ได้ไปบ้านพีถ้าพีกดูอยู่ก็ไว้เจอกันในอนาคตครับ สักวันถ้าจักรวาลให้พวกเรามาเจอกัน อืม ไม่หรอกมั้งเดี๋ยวว่าไลฟ์สดอะนะไลฟ์สดพีก็กระโดดเข้ามา นอกจากแม่เขาจะยึดโทรศัพท์แล้ว เดี๋ยวเขามีแฟนใหม่เขาก็แฟนเขาก็ไม่ให้คุยกับผู้ชายอื่นเลย เพราะว่าตอนอันนี้ปิดเทอมอยู่ แบบช่วงแรกอะเดือน2 เดือนน่ะก็มีนะก็จะหายไปเป็นฤดูกาลอะนะ นี่ขนาด10 ขวบยังมีแฟนกันไปแล้ว10 คนแล้วแน่ 10 คน It's internal. It's painful and necessary. It's when you break the habits that broke you. เปิดเทอมนี่ก็มีหนุ่มไปจีบอีก Even when it cost you. It's when you stop asking who will approve and start asking what will ดีๆก็ align. มีแฟน Reinvention means burning your comfort zone to the ground. เพราะถ้าคนเราไม่ได้มีแฟนก็จะเหงาไงแล้วพอเวลาเหงาคนก็จะมาคุยกับจิ๊บ Everything begins there. เจี๊ยก็เป็นแบบคนคุยแก้เหงาให้กับเพื่อน ขับดี Your ๆนั่นเถอะ results follow แต่ผู้ชายก็มาคุยผู้หญิงก็ and มา your คุย decisions follow your thinking. So the first battle is always in your thoughts. You've been conditioned to think small, to expect less, to fear ใคร judgment, เหงาก็ and มา it's คุยกับ no เธอได้ accident. The systems around you profit from your hesitation. But the second you start believing you can change everything, you will. And เหมือน it เชียร์ won't เป็น be คนเหงา magic. ป่ะแต่เรา It'll ไม่ be ใช่คนเหงา strategy. เราเป็นคนที่แบบ It'll be ล้น discipline. อ่ะ เติมเต็มจนล้น นี่ไงที่เบิร์ดบอกตลาดนัดเบิร์ด ตอนเช้ามันไม่เปิดนะ ก็เป็นเปิดตอนบ่ายตอนนี้เขากำลังตั้งนี่ฝนตก All those years of doing what you thought you เรา were supposed to. เรา All เติม those เต็มให้คนอื่น patterns อ่ะ around you. All that noise that kept you เราให้ distracted. คนอื่น Let it go. Let the false narratives collapse. You are not your past. You are not your mistakes. You are not anyone's expectations. You are potential, waiting to be shaped by courage. But that potential doesn't grow in chaos. It grows in clarity. And clarity comes from belief.
จะได้ inside you won't change ก็ until น่า the จะได้เรียนรู้ world อะไร inside ต่อ you คือว่า shifts. กินข้าว Your ก็ results follow your กินข้าว decisions. เรียนรู้ไป Your ก็น่าจะ decisions นอนเลยเธอ follow เพ your ราะว่า thinking. So the first battle is มัน always in เริ่ your ม thoughts. ไอ้ You've been เริ่มหม conditioned ด to พลัง think แล้ว small, to expect less, to fear มันเริ่ม judgment, ง่วงแล้ว and it's no accident. The systems around you profit ตื่น from ตี your สามไม่ง่วง hesitation. ก็แปล The second you start believing ส you มอง can มันเริ่ม change ส everything, มองมันเริ่มแข็งแล้วมันเริ่มไม่ค่อยรับการเรียนรู้อะ เนี่ยถ้าเราไปกินข้าวร้านเจ๊นันก็ต้อง คันนี้ the second you แล้ว start เราก็ออก believing มา you ไป can ตรงนู้น change ไปเข้า everything. ที่เราไปเมื่อ ตร กี้ งข้ามกับปั๊ม And it won't be magic. แล้ว It'll พอ be นั้นก็ strategy. It'll ไป be effort. ถึงทางตันสะพานใช่ไหมก็ขึ้นสะ But พาน it นะ starts the day ไป you ลง say, แล้วก็ I'm done waiting ไป for a แล้ว life ก็ I ตรง want. แล้วก็เลี้ยวขวานะ You need to Okay. clear the mental fog. All those years of doing what you thought นี่ you ก็ were ไปตอนนี้ supposed to. เลยปั๊ม All those ปตท patterns that numb you. กับ All เบนซ์ that บ้านสอง noise บ้าน that kept you distracted. ก็ Let it ถึง go. ร้านเจ๊นัน Let the false narratives ไว้ยังไง collapse. ก็ต้องได้เจอ You are กัน not your past. ถ้า You วันไหน are มา not วัน your ที่เขาปิดก็ mistakes. ร้าน You are not นายพิกุล anyone's แม่ก็ expectations. ข้าวมัน You ไก่ are ก็แต่ว่า potential, ใครอยากกิน waiting to be shaped by courage. But that potential แต่ doesn't ไงเชียร์ก็ดูแลการตื่นการนอนของเชียร์อยู่ดี แล้วก็การกินอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็กินเนี่ยเมื่อกี้เป็นไอ้อะไรนะมีน้ำตาลไอ้นั้นเชียร์ก็ปฏิเสธแม่ทันที มะขามอบนี่ อะไรน้ำตาลอุตสาหกรรมเชียร์ไม่เอาเลยครับอะไรที่ potential ชูการ์ doesn't grow in chaos. It grows in clarity. And clarity เมื่อก่อน comes เข้าใจ from ผิดว่า belief. ต้องกินน้ำตาลอย่างน้อยก็ต้องมีหวานต้องมีอะไรฟังคุณหมอรู้เข้าใจอะแต่ว่าฝึกตัวเองจนทำได้ร่างกายมันสร้างพลังงานได้2อย่างคือคีโตนน้ำไขมันดีถ้าร่างกายมันประมาณ18 ชั่วโมงถึง24 ชั่วโมงขึ้นอ่ะไม่ได้รับอาหารใช่ไหมมันจะเผาผลาญไขมันที่อยู่ในร่างกายเป็นพลังงานเลี้ยงสมองพลังงานเลี้ยงร่างกายคือไขมันที่มันพอกอยู่ในตัวที่เห็นเมื่อวานพี่นะใช่ไหมพี่นะแฟนพี่มาโอ้นั่นแหละเขาก็มีหน้าท้องเบลลี่ใช่ไหมภาษาอังกฤษเรียกว่าไขมันหน้าท้องนั่นแหละมันช่วยสมมติเขาติดท่ามาเขาก็อยู่รอดเพราะไขมันมันอุดมไปด้วยสารอาหารมันเอาไปเลี้ยงแบบเมื่อก่อนมนุษย์ไม่มีถ้าคนไหนมีไขมันที่ตัวเยอะก็สามารถอยู่รอดได้หลายวันมันเป็นกระบวนการอยู่รอดของมนุษย์เก็บเรียกว่าการกักเก็บรักษาพลังงานเหมือนกับเรามีเงินฝากธนาคารเยอะๆเรามีเยอะเราไม่ต้องทำงานหาเงินเราก็มีเงินใช้สมมติเรามีไขมันเยอะเราไม่ต้องกินเราก็อยู่ได้หลายวันยิ่งคนมีเยอะมากก็ยิ่งอยู่ได้เยอะมากแต่ถ้าคนมีไขมันน้อยก็ไม่พอว่าวันนี้ต้องกินถ้าคนแบบผอมแห้งไม่มีพลังงานไม่มีเรี่ยวแรงอะไรอย่างนี้แต่ถ้าคนแบบกำลังดีก็กำลังดีมันมีเงินในธนาคารเยอะอันนี้ก็เปรียบเทียบแต่ถ้าไขมันเยอะมากเกินไปก็ส่งผลเสียกับร่างกายมันก็เสื่อมค่าก็ต้องเอาไปลงทุนอย่างอื่นให้มันทำเงินให้เราในโลกนี้มีปัญหาทางการเงินอยู่2แบบคือ1มีเงินมากเกินไปกับ2มีเงินน้อยเกินไปแต่คนส่วนใหญ่จะติดอยู่กับ 99% จะติดอยู่กับการมีเงินน้อยเกินไปกับคนกลุ่มที่2คือเงินมีเงินมากเกินไปก็คือกลุ่มนี้ต้องมองว่าเราจะเอาเงินที่ได้ไปลงทุนอะไรอย่างเช่นไปซื้อทองซื้อบิตคอยน์ซื้อหุ้นซื้อบ้านซื้ออสังหาหรืออะไรหรืออาจจะเอาไปใช้จ่ายเล่นอะไรก็แล้วแต่กลุ่มหนึ่งก็คือไม่มีเงินน้อยเกินไปเขาไม่ได้มี mindset ในการหาเงินเนี่ยเขาก็จะเห็นโลกนี้ขาดแคลนโอ้ย AI แย่งงานคนตกงานอะไรกันเต็มเศรษฐกิจตกต่ำเนี่ยเขาจะมองเห็นโลกแบบขาดแคลนแต่คนที่มีเหลือเฟืออย่างเงี้ยก็จะเห็นโอ้ยโลกนี้อุดมสมบูรณ์ตรงนี้ก็โอกาสตรงนี้ก็โอกาสทำเงินสร้างทรัพย์สินนี่ก็สร้างปั๊มได้นี่ก็ลงทุนเซเว่นนี่ก็สร้างตู้รถนี่ก็ลงทุนเครื่องซักผ้านี่ก็สร้างแถวเงี้ยสมองคนเรามันอยู่ที่ความคิดยิ่งเรามีสมองเศรษฐีความคิดรวยเราก็ยิ่งเปลี่ยนโอกาสให้กลายเป็นเงินเรามองเห็นโอกาสแม้จะเกิดวิกฤตเราก็มองเห็นโอกาสแต่ถ้าคนที่ไม่ได้มีสมองด้านทรัพย์สินเวลาเจอวิกฤตก็จะบ่นโทษกล่าวอ้างสิ่งต่าง
ควิดเป็นโอกาสแล้วก็คนไม่กล้าออกจากบ้านเราก็ออกเดินไปขายไก่เราเปลี่ยนนั่นแหละคือจุดเปลี่ยนชีวิตเชียร์จากวิกฤตให้กลายเป็นโอกาสบางธุรกิจอะไรที่ปกติรุ่งมาตลอดพอเจอวิกฤตโควิดจบเลยก็ปิดแล้วก็ร่วงหลายที่ของเรารุ่งคนอื่นร่วงมันต้องอยู่ที่ว่าเราอะแดปให้ทันปรับให้ทันถ้าใครอะแดปไม่ทันปรับไม่ทันก็ร่วงใครปรับทันก็ร่วงเราอ้าวพีคเหรอสวัสดีครับพีคสวัสดีจ้ะคือมันแป๊บนึงนะพี่ไปไหนกันครับพี่เชียร์พี่เชียร์อ่านหนูหน่อยได้ไหมอ่านอยู่จ้าอันนี้เชียร์กำลังขับรถกลับบ้านครับกลับแล้วจ้าบอกแม่ไว้เจอเชียร์ในไลฟ์สดครับเชียร์ไม่ไปหาแล้วเชียร์กลับบ้านแล้วครับอันนี้กำลังเดินทางกลับตอนนี้เชียร์มาอยู่นครปฐมนะครับกำลังเดินทางกลับสมุทรสาครครับบอกคนแถวบ้านด้วยว่าเขาไม่รู้จักเชียร์ไม่เป็นไรต่อไปได้รู้จักแน่เพราะว่าเชียร์จะอยู่ในสื่อโซเชียลตลอดไปเชียร์เป็นอมตะแล้วไม่มีบรรตายเชียร์อยู่ทุกสื่อทุกคนจะได้เห็นหน้าเชียร์เสียงเชียร์ทุกวันทุกเวลา24 ชั่วโมงต่อไปคนทั้งโลกทั้งจักรวาลต้องรู้จักเชียร์ไปเอามะม่วงก่อนนะเพราะว่าหนูต้องเอามะม่วงไปขายโอเคครับสู้ๆครับผมขยันมากครับพี่เป็ดพะโล้เธออยากกินไหมแบบสมมติถ้าหิวอะแล้วก็กินสิหิวก็กินเธอไม่จะอยากกินนะเป็ดพะโล้เธออยากกินเหรอกินราคาแพงนะเนี่ยจริงเหรอถ้าแม่หรือพ่อไม่ซื้อมาให้เชียร์ก็ไม่เคยซื้อกินเองเลยพ่อชอบกินเป็ดแม่มันร้องไม่กินไม่ถึงแล้วมันไม่ใช่นะไข่พะโล้เหรอไข่พะโล้ที่มันมีหมูอันนั้นไข่พะโล้แต่เป็ดพะโล้มันไม่เหมือนกันเหรอมันก็ตัวเป็ดเขาเอาไปต้มเหมือนไก่ต้มอะไรอย่างเงี้ยต้องถามเธอเรื่องจักรวาลต้องถามเชียร์พ่อชอบกินเป็ดเหมือนเราแต่แม่มันก็ไม่กินแม่เชียร์สวัสดีครับโอ้ยแวบไปแวบมานะพีเมื่อกี้อยู่ใน YouTube วันนี้มา Facebook ถ้าเชียร์ไลฟ์ใน Facebook กับ YouTube ไลฟ์ Facebook ช่องเนี่ยมันจะเชิญพีเข้ามาไม่ได้แต่พีเข้าใจแล้วใช่แต่ว่าถ้าแบบจะเชิญพีเข้ามาได้เชียร์ต้องหยุดไลฟ์ทั้ง2ช่องทางก่อนแล้วก็ไลฟ์ใน YouTube ใหม่แบบที่ไม่ได้ไลฟ์ใน Facebook อ่ะมันถึงจะเชิญเข้ามาได้สวัสดีครับเพื่อนๆใน Facebook 2แล้วก็ใน YouTube 2ตอนนี้เชียร์ก็ไลฟ์2แพลตฟอร์มเดี๋ยวถ้ามีโอกาสได้กลับไปบ้านเดี๋ยวเชียร์จะไลฟ์ใน TikTok ด้วยโทรศัพท์เครื่องเนี่ยโทรศัพท์1เครื่องมันไลฟ์ได้2แพลตฟอร์มแต่ว่าถ้าเป็นอีกเครื่องนึงมันถ้าใน TikTok มันก็ได้1แพลตฟอร์มต่อ1โทรศัพท์บัญชี X ก็ได้1แพลตฟอร์มต่อ1โทรศัพท์ Instagram ก็ได้1แพลตฟอร์ม1โทรศัพท์แต่ว่าถ้าเป็น YouTube คู่กับ Facebook แต่ละโทรศัพท์จะไลฟ์ได้2แพลตฟอร์มเพราะว่าเชียร์ใช้แอปพลิเคชันสตรีมมิ่งแอปพลิเคชันสตรีมมิ่งพิเศษมันสามารถไลฟ์คู่กันได้1โทรศัพท์1เครื่องเนี่ยไลฟ์ได้2แพลตฟอร์ม YouTube คู่กับ Facebook เวลาที่เชียร์ออกกำลังกายตอนเช้าหรือว่านั่งสมาธิเนี่ยเชียร์จะไลฟ์ถึง4แพลตฟอร์ม YouTube คู่กับ Facebook 1เครื่องแล้วก็อีกโทรศัพท์อีกเครื่องนึงคือ YouTube คู่กับ Facebook เชียร์มี Facebook ประมาณ10บัญชีแล้วก็ YouTube ประมาณ5บัญชีแต่ว่า YouTube ที่สามารถไลฟ์ได้เนี่ยมีแค่2บัญชีคือบัญชีออกกำลังกายนั่งสมาธิแล้วก็บัญชีปัจจุบัน
บัญชีปัจจุบันนี่คือจะไลฟ์ตลอดแล้วก็Facebook นี่ Facebook ก็มีประมาณ4 ถึง 5 บัญชีที่รายได้ครับแต่ว่าถ้าเวลาออกมาจากข้างนอกเนี่ยเชียร์ก็จะไลฟ์แค่2แพลตฟอร์มเพราะว่าใช้โทรศัพท์เครื่องเดียวมันถนัดกว่าใช้โทรศัพท์2เครื่องถ้าแบบอยู่ที่บ้านแบบออกกำลังกายหรือกินข้าวอ่านหนังสือเงี้ยเราก็สามารถไลฟ์ได้ตั้งแต่2แพลตฟอร์ม3แพลตฟอร์มหรือ4แพลตฟอร์มขึ้นไปแต่ถ้าเชียร์มีสัก 4-5 เครื่องโทรศัพท์นี้จะเอามาตั้งเลย YouTube Facebook TikTok IG X YouTube 2 ไลฟ์ Facebook 2 ไลฟ์ X 1 ไลฟ์ TikTok ไลฟ์2 ไลฟ์ Instagram อีกไลฟ์ 5-6 ไลฟ์เลยไลฟ์ทุกวันใช่ไลฟ์ทุกตอนออกกำลังกายกินข้าวนั่งสมาธิทำภารกิจอ่านหนังสือเรียนรู้เอาให้มันรู้ไปเลยทุกคนทุกวันนอน 20:30 ตื่น 3:00 ตี 4ไลฟ์จนกว่าคนทั้งโลกจะรู้จักเชียร์เว้ย ให้มันดังสนั่นจักรวาลไปเลยใครไม่รู้จักเชียร์ต่อไปต้องได้รู้จักแน่ ไม่มีใครไม่มีใครดูสักคนเมื่อกี้ยัง Facebook 2 YouTube 2อยู่เลยดูสาวพูดมัน แต่เธอเข้าใจกันนะโอ้ยดูสาวมันไม่มีใครดูไม่ได้จะได้หายง่วงย้อนหนังดูย้อนหนังอ่ะไม่ง่วงนะความร้อนขึ้นหน้าเลยอ่ะโอเคพูดไปแล้วจะได้นอนแล้วเธอจะหลับอ่ะหลับสงสัยคนหนีไปนะคนดูมันไหนอะไรเยอะจัดไหนทั้งวันก็เราทำได้มีใครทำได้แบบบ้างอ่ะต้องถามไงเชียร์ควบคุมเวลาตัวเองได้หรอ 100%ถ้าคนทำงานประจำก็ควบคุมเวลาไม่ได้เวลาอยู่ที่เจ้านายเราสามารถเปลี่ยนแผนให้เข้ากับสถานการณ์ได้ตลอดคนทั่วไปต้องทำตามคนอื่นบอกเราสามารถควบคุมชีวิตของตัวเองได้ 100%หาโอกาสในนอนตอนที่เชียร์คุยแจ้วจะเจอเดี๋ยวเขาง่วงยังไม่ถึงครึ่งทางอีกไปเก็บมะม่วงอ่ะเก็บฝากเชียร์ด้วยนะคะใส่แม่เข้ามาหน่อยว่าให้แม่ไม่ใช่แม่เขาอยู่ Facebook แม่ก็เบิร์ดแต่เบิร์ดเมื่อกี้มา Facebook น่าจะเป็นไอ้นี่ผู้ติดตามคนอื่นจริงๆถ้าแม่พีเขาติดตาม YouTube เชื่ออยู่หรือ Facebook ถ้าเขาแอบมาส่องอะไรเงี้ยเขาก็ดูได้ว่าเชียร์ไปหาลูกสาวยังไงเพราะเชียร์ไลฟ์ตลอดคือเราเป็นคนเปิดเผยนะเวลาคุยเราก็คุยตรงๆแบบสมมติแม่มาดูใช่ไหมครับแม่พีก็ดูได้ตลอดเพราะว่าเชียร์เปิดเผยสมมติเชียร์ไปหาพีเราก็ไลฟ์ตลอดว่าเราจะทำอะไรแต่ไม่ใช่เขาไม่ได้กลัวเชียร์คือถามพีว่าเขาไม่รู้เขาบอกแบบเกรงใจหรือว่ายังไงนะแต่เขาบอกอายบ้านในเรื่องฐานะกลัวชาวบ้านเนี่ยมองว่าพาคนไม่รู้จักมาบ้านอย่างเงี้ยพอคนในหมู่บ้านว่าอย่างงี้เขาก็บอกฐานะเขาก็บอกประมาณฐานะตลอดว่าบ้านเชียร์ก็เข้าใจว่าคนเรื่องนี้เขาก็พูดไม่ได้นะต่อให้พูด100 รอบเขาก็ไม่เข้าใจหรอกว่าอย่าไปแคร์ชาวบ้านคนอื่นมองอะไรอย่างงี้เขาไม่เข้าใจหรอกแล้วก็ปล่อยไปเป็นเรื่องความคิดส่วนตัวเพราะบางคนเขาก็แคร์คนอื่นมองกันนะกลัวคนอื่นมองไม่ดีไม่กล้าทำอย่างนี้อย่างนี้ถ้าเราสามารถก้าวออกจากการที่กลัวคนอื่นวิพากษ์วิจารณ์ได้ความกลัวตัวนั้นเราก็จะสามารถประสบความสำเร็จในชีวิตไปได้อีกนำหน้าคนอื่นได้กว่า 80% ถ้าเราสามารถก้าวผ่านตัวนี้ได้ตอนนี้ไม่มีใครดูไม่เป็นไรพูดคนเดียวก็ได้ฝึกไว้ต่อไปแบบคนมาดูกันเยอะไงเป็นร้อยเป็นพันคนเราก็พูดให้กำลังใจคนอื่นเราต้องกล้าที่จะแตกต่างทุกคนกล้าที่จะก้าวไปข้างหน้า
ดดเด่นการที่จะแตกต่างการที่จะยืนหยัดไม่เหมือนใครแตกต่างทำสิ่งใหม่ๆเป็นผู้พวกนี้จดจำ we must and think different take action different from other people we will outstanding and the world will remember and all one people nice to meet you
กินข้าว Because จะ the ได้ old life will call ไม่ you ดึก back. ไม่เย็น Old habits, old people, old distractions. พักผ่อน They don't leave quietly. They'll try to convince you that you're missing out, that you're changing too much, that you're being ทีนี้เคลีย selfish. ร์ตู้น้ำมันตู้ Ignore that. ไอ้นี่ Protect รับ your เพียร peace, รับแบงค์ได้หมด like your life depends ว่า on it. Because นี่ it นะใช้ does. AI ช่วย You don't owe your past a single thing. You don't owe explanations to those who aren't growing. You owe it to your future self to stay focused. And when things start working, and they will, you stay grounded. You don't chase validation. You chase alignment. You don't look back to impress anyone. You keep your eyes forward because the goal was never to be seen. The goal was to be real, to feel strong again, to feel proud of who you are and how you live. That's the real reward. Not applause, not attention. Integrity, strength, self-respect. That's what reinvention gives you.
isolation. Sometimes it sounds like silence. But if you stay in it, if you stay consistent, it becomes strength, it becomes wisdom, it becomes confidence. That's how you disappear and reinvent. You go within, you face your own patterns, you stop blaming, you stop escaping, you get honest, you get quiet, and you begin again. Not with noise, with action, with effort, with resolve. You build day by day, hour by hour, step by step, until the new version of you is undeniable. And the people who doubted you, they'll see, but by then it won't matter, because you didn't do it for them. You did it for you, for your future, for your legacy. You did it so you could look in the mirror and be proud of what you see. Not because it's perfect, but because it's real, because you earned it, because you built it when no one else would. And now you carry that energy with you. Everywhere you go, people feel it before you speak. They see it in how you carry yourself. They notice it in how you handle setbacks. Because you've changed. You're no longer the person who waits for life to get easier. You're the person who gets stronger. You're no longer the one who needs validation. You validate yourself through your actions, through your progress, through your discipline. That's what reinvention does. It teaches you that self-respect is worth more than recognition. That solitude is not a punishment. It's preparation. That silence isn't empty. It's full of answers. And once you understand that, there's no going back. You can't return to the version of you that tolerated mediocrity, that avoided the mirror, that lived on autopilot. That life no longer fits. That version of you is gone. You've outgrown it. You've evolved. You've stepped into the next chapter. And now every move you make is rooted in intention. Every decision points toward the life you're creating. No more drifting.
invisible. Even when it doesn't give you a reward right away, you become your own source of strength, your own system of accountability. You don't rely on pressure. You don't need someone to push you. You push yourself because your standards got higher, because your vision got clearer, because your goals mean something now. They're not just things you talk about. They're things you live for. You stopped chasing comfort. Comfort made you soft. It made you settle. It made you second guess your power. So now you choose discomfort on purpose. You train your body. You train your mind. You lean into hard things because that's where your future lies. You put yourself in uncomfortable positions because that's where the growth is. You don't run from it anymore. You seek it. You stop arguing for your limits. You stop repeating old stories. You stop justifying mediocrity. You break those patterns because they're not yours anymore. They belong to the old version of you. The one who didn't know better. The one who hadn't woken up yet. But you're awake now. You see clearly. And you refuse to go back. The people around you start to notice. Some support you. Some distance themselves. That's okay. Reinvention always creates distance. It separates the committed from the casual. The intentional from the impulsive. You lose some people, but you gain yourself. You gain a life you're proud of. You gain freedom. You gain peace. That's the trade. And it's worth it every time. You become okay with not explaining yourself. You stop trying to be understood by people who refuse to grow. You don't argue with small minds. You don't prove anything to anyone. You don't water yourself down to fit. You elevate. You rise. You lead by example. That's how the reinvented live. Not loudly, but powerfully. Not recklessly, but intentionally. They move like they know where they're going. Because they do. You create your own structure. Your own rituals. Your own environment that supports your elevation. You cut out what distracts. You distance what drains. You stop being available for anything that doesn't align with the life you're building. It's not about being harsh. It's about being clear. About protecting your direction. About honoring your progress. And when the hard days come, and they will, you don't collapse. You don't retreat. You breathe. You recalibrate. You keep moving. Because this path you're on, it's not temporary. It's not a phase. It's who you are now. This level of clarity, of ownership, of drive, it's your new normal. It's your baseline. And you protect it with everything you've got. You've walked through the fire of self-honesty. You've stripped away every excuse. You've stood in front of the mirror and faced your truth. And you chose to rise anyway. That's what reinvention is. It's not just about the results people can see. It's about the standards you hold when no one is around. The moments when it's just you, your thoughts, and the question, am I doing what I said I would do? And your answer more and more is yes. That's the breakthrough. That's the shift. That's when you stop doubting your path. Because now it's not just a wish. It's who you are. It's what you do. It's the new version of you. Built from the ground up. Brick by brick. Decision by decision. You're not who you used to be. And that's not something to hide. It's something to honor. You built this person from nothing. Not by pretending. Not by faking it. But by doing the work. When it was hard. When it was lonely. When there were no results. You kept showing up. That's the real difference between the dreamers and the doers. The dreamers talk. The doers disappear and go to work. You chose the second path. And now it's starting to show. Not just in what you have, but in how you carry yourself. In how you speak. In what you tolerate. In the way you walk into a room. Calm, focused, undistracted. Because your mind isn't scattered anymore. You're not chasing approval. You're not desperate to be seen. You know what you're about. You know what you're building. And you know what it takes. That's the strength that reinvention gives you. A quiet confidence. Not ego. Not arrogance. Just the peace of someone who has faced themselves and refused to quit. That kind of person doesn't need to shout. Their results speak loud enough. Their consistency echoes. Their presence changes the room. Not because they're loud, but because they're solid. And it started the moment you walked away from the noise. The moment you stopped needing the world to validate your steps. The moment you realized nothing changes until you do. Not your income. Not your habits. Not your relationships. Not your peace. It all rises and falls based on the level you're willing to operate at. So you leveled up. You changed the standard. You raised the bar. Not once,
is not a short-term fix. This is your new life. This is who you are now. And who you are is someone who moves with purpose, moves with clarity, moves with intention. You don't waste time. You don't get distracted by things that don't align with where you're headed. You don't get pulled into unnecessary conversations or arguments. You've outgrown that noise. Your time and energy are precious, and you're investing them only in the things that matter. This is the power of reinvention. It's not a flashy transformation. It's not a one-time dramatic moment. It's the cumulative result of small, everyday actions that add up to something extraordinary. It's the confidence that comes from knowing you're doing the work, no matter who's watching. It's the peace of knowing that your success is a byproduct of the standards you've set, not the approval of others. And as you continue down this path, something incredible happens. People start to notice. They start asking questions. They want to know how you did it, but you're not here to explain yourself. You don't need to. You simply keep doing what you've been doing because you know the secret. Reinvention isn't something you talk about. It's something you live. It's something you demonstrate through your actions, your growth, your consistency. You've become a force in your own life. You've taken full responsibility for the direction you're going. No one else is steering this ship. No one else is deciding how far you go. You're the captain now, and that's a powerful place to be. There's no more waiting for someone to save you. There's no more blaming circumstances, blaming the past, or blaming other people. You've accepted full responsibility for where you are. And because of that, you have full control over where you're going. You stop looking for permission. You stop waiting for approval. You don't need validation from anyone else, because the validation you need comes from within. You no longer seek external praise or recognition. You find it in your progress. You find it in your commitment. You find it in the person you're becoming. That's your reward. That's what drives you. You look at your past now, not with regret, but with gratitude. Gratitude for what it taught you. Gratitude for the lessons that shaped you into who you are today. You don't wish things were different. You don't waste time wondering what could have been. You understand that every step, every decision, every failure, and every success led you here. And this is exactly where you're supposed to be. You don't rush the process anymore. You trust it. You know that reinvention doesn't happen overnight. It doesn't happen in one big leap. It happens one day at a time. And that's okay, because each day is another opportunity to be better than you were yesterday. Each moment is a chance to take another step toward the life you're creating. You've let go of impatience. You've let go of the need for instant results. You understand that real transformation is a long game, and you're in it for the long haul. You don't need things to happen fast. You just need them to happen consistently. You know that every choice you make, every habit you form, every decision to stay disciplined is getting you closer to the person you're meant to be. And this is where your power truly lies, in your commitment to the long-term vision. It's in the ability to see the bigger picture, even when the day-to-day can feel mundane or challenging. It's in the ability to push through the tough moments and stay focused on what matters most. It's in the understanding that this journey you're on is not about getting to a destination. It's about becoming the person who can sustain that destination. You've learned to trust the process. You've learned to believe in yourself. You've learned to believe that you are capable of more than you've ever imagined. And with each passing day, you prove that to yourself. Not through grand gestures, but through quiet, determined action. And this is the ultimate truth. Reinvention is a choice. It's a daily choice to become something new. It's a choice to step into the unknown and believe that you have what it takes to build the life you want. It's a choice to stop living for the opinions of others and start living for your own growth. It's a choice to move forward with the confidence that you are creating something real, something lasting. The path may not always be easy, but it's always worth it. Every challenge you face is an opportunity to learn. Every setback is a lesson. Every failure is a stepping stone. Because you know that nothing worth having comes without effort, without struggle, without sacrifice. And you're willing to pay the price. You've disappeared from the fact that yourself was limited by fear, doubt, and insecurity. You've reinvented yourself into someone who takes responsibility, someone who embraces growth, someone
หรือดีนี่ก็ไม่รู้เนี่ย because they ม know องอย่างหนึ่งก็เหมือนมองอย่างหนึ่งก็เหมือนไม่ใช่ reinvention isn't something you wait for. แต่การกระทำก็เหมือนไม่ใช่คนดีอ่ะ They begun creating it. ว่าไงพ่อแม่ผีก็ไม่ให้ไปหาละเดี๋ยวเจอลูกเขาบ้า It's happening now, not in some distant future, not in some ideal เขา scenario. เรียกว่ามีพลัง Right เธ here, อ right now. อันนี้คือสภาวะ Each พีคส action เต you ท take, มีพลัง each อยู่ตลอด decision you make, เธอเคยเห็นใครที่มีพลังแบบเชียร์บ้าง the masterpiece you're เธ creating. อจะเห็นคนที่แบบ ไม่เห็นนะ เหมือนที่เราว่าอาการอย่างนี้นอกจากฉีดยาผิดแล้วก็อย่างนี้ And แหละ you're the author. You hold the ไม่ใช่ pen อันนี้ and คือคน every ที่เธอ day จะ you เห็นไง choose how it unfolds. มีพ ค ลั น งมาก เวลาเราดูหนังคนเขากินยาผิดหรือฉีดยาผิดยาออกอาการอย่างนี้แหละ เยอะ It is คือ the แบบ end itself. นั่นแหละ The pursuit เชีย of ร์มีพลังแบบ growth. นั้นเลย The constant แต่ไม่ต้องใช้ refinement ยา of your character. The effort to become better than you were yesterday. That is the เค true ยรถ reward. มาลากใคร All ไว้ the เนี่ย external victories, all the accolades, all the แต่ praise. ว่าผัดกะเพรา They're just a แน่เลย reflection of the inner work you've put มี in. พลังเลย It's that inner work วันนี้ that กะเพรา has อร่อย changed you. เหมือน It's that inner หนัง transformation นิว that has made all the difference. กินข้าวเหนียวแล้วมีพลัง อันนี้ก็กิน อ๋อก ะเพราแล้วมีพลัง เธอกำลังนึกถึงเรื่องนั้นเลยเหรอไอคนที่สู้ It's อะ a นะ path to อีก walk คนอะ every single day. It's a daily commitment to นี่ becoming งั้นจะ the กะเพรา highest ไก่เนี่ย version นาน of แล้ว yourself. เออ There will always be มี challenges. พลังเคาะ There แต่ will ก็ดู always be อะนิว distractions. โอ้ There will always ย be เป็น เมื่อ ไอ้ ก่อน กิน เรา ข้าวเหนียวอะนะ to pull you ต้อง up. ถามเราว่า ปกติยังกา ไม่รู้เรื่องอะไรบ้างหนังสมัยก่อนนะตั้งแต่ไม่มีโทรศัพท์เราก็ดูทีวีแหละ ชิวก็ดูแต่ทีวีทู ว่ามีโทรศัพท์ 2 ทุ่มถึง 4 ทุ่มอ่ะ And here's 4 the ทุ่มครึ่ง beauty อ่ะ of it. You're not doing it alone. You're part of a bigger movement. แล้วพอหนังจบแม่ก็ให้นอนไปเลย Waking up to their potential. A แล้ว movement แต่ of ว่า people วันไหนหนังมาบางทีก็หนังช่อง ตอนเด็ก 5 โจไอ้มันดีบางทีก็ช่อง 7บางทีก็ช่อง depends on the choices they make, the actions they take, the mindset they cultivate. You are part of that movement, and as you walk this path, you inspire others to walk it too. They watch you, they feel your energy, they see your commitment, and it gives them permission to do the same. In a world full of noise, full of distractions, full of people waiting for something to happen to them, you've made a different choice. You've chosen to make it happen for you. You've chosen to หายง่ว stop งแล้ว waiting มั้ง for the world หยุด to หัวเราะเลย change and start changing yourself. That's the most powerful decision you can make. Because when you change, everything ๆตาม changes. ตามทางแบบเชียร์ดิเธอจะไม่ง่วง Your เลย relationships ง่วงแล้ว change. ก็นอนสิเราไม่ได้ขับรถ Your influence นะ changes. เออ And most importantly, your ทำแบบ life เชียร์ทำไม changes. อ่ะ เชียร์ขับรถเนี่ยเชียร์ต้องทำแบบนี้ Isn't about escaping who you were. It's about becoming wwho you were always meant to be. ใช่ไหมถ้านั่ง It's แบบ about เธอมันก็ shedding จะ the ง่วงอ่ะ layers that no ต้องแบบ longer เชียร์ serve you. It's about leaving ง่วงจริงนะ behind parts of ง่วง yourself จริงๆเวลาแค่ฟังนั่งเฉยๆอ่ะผมก็ต้องเคลื่อนไหว You've stepped into your เปลี่ยน own สภาวะ power. ไง You've เรียกว่า stepped into your own purpose. แข็ง And now you stand แข็ง tall. You stand stronger. เปลี่ยนท่า You ทาง stand with the confidence แข็ง that you posture can face whatever จะมี comes พลั your ง way. This process of reinvention is not for the faint of heart. It's not for those who want the โอ้ easy น้ำมันเกือบ road, หมดนะ the quick fix, the shortcut. No, น่าจะ this เหลือประมาณ path is 100 for the พอ ones who ไปกับ are willing to do ชื่อ the เนาะ work. It's for the ones who are willing to face their fears, confront their doubts, and walk straight into the unknown. Because that's where the magic happens. That's where the transformation occurs. It's when you step out of your comfort zone and into the discomfort of growth that you find the person you've always been capable of becoming. And here's the truth. You're just getting started. The person you've become is not the final version of yourself. This is just one chapter in a lifelong journey of growth and reinvention. There will be ก็ดีนะ moments เธอ of ให้เชียร์ doubt. มีพลังแบบนี้ There ดี will ก be ว่า moments when you แบบโอ้โห question หมด if พ it's ลัง all แบบป่วย worth อะนะ it. But you've already proven to yourself เดี๋ยวจะมีสอง that แบ you บ have what it takes. You've already shown มีก็ yourself ล้นเหลือ that you ป่วย can ก็เหมือน reinvent จะไปแล้ว ไปแล้ว You've ดี already ก็แบบ built the วาง foundation. สุด Now you just keep ๆ building ว้า brick by brick, day by day. The key มัน is ส to วย keep นิ้ว moving เดิน เบ่งกล้าม กระเพก The key is ก to ระเพ never ก stop. เดินก็ลุงไหว The เย key อะ is to เออ never stop striving ลุง for ไหวยังดีกูนั่นยังเอาง่ายๆ setbacks พอ and มีพลังอ่ะ challenges. อุ้ยเหมือนนักกล้าม Understand now that these 100 คนนะ setbacks aren't roadblocks. They're วันนี้ก็ opportunities. วิดพื้น100เล่นซิกแพค100 Opportunities เจ to อตัวเชื้อ grow. 600 Opportunities to become ขึ้นเวท even stronger. You don't see 200 failure as defeat anymore. You see it as part of the process. You understand that failure is
มีอะไรพอดีอ่ะคือเอาง่ายๆชีวิต You've come to realize that reinvention doesn't happen in a vacuum. พอดี It ไม่เป็น doesn't happen in isolation. It happens through your choices. It happens through your mindset. It happens through your actions. And it บอก happens แล้ว through ไม่ the ต้องพ people ก you กำลังไป surround กำลัง yourself ไป with. The จะพ energy ก you หรือ put นั่น out น่ะ into the ก็พอ world เพื่อไว้ attracts the energy you get ไป back. ข้างนอกก็กินข้าง So นอก keep เถ your อะ energy high. Keep your พ mindset กกำลัง positive. พลุกพลัง Keep your vision เชีย clear. ร์กลางแล้วก็ And กินได้เลย surround yourself with people who uplift you, challenge you, and push you to be better. Your reinvention has taught you the most เฮ้ย valuable ยังไม่ได้ซื้อข้าว lesson. นี่หว่าเธอ The power is in หรือ your ว่าเธอหุง hands. ทำให้ได้ The power ก็ to หุง create เอา the เลย life you ขอบ want. คุณมากครับ The power to ขี้เกียจ shape แปลงนอก your อ่ะ future. The power to build your success from the ground up. There's no one else who has control over your destiny. It's all in you. Every step you take brings you closer to the person you want to become. Every choice you make shapes your reality. You've done something extraordinary. You've reinvented yourself. You've transformed from someone who was stuck in the past, unsure of who they were or what they wanted, into someone who is clear, confident, and capable. But this is not the end of the journey. It's just the beginning. And as you continue to walk this path of reinvention, remember this, the best is yet to come. You've only just scratched the surface of your potential. นี่ So ก็ keep ปัก going, เศษแก้ว keep ส striving, ปีดไม่ได้ keep evolving. You're on the right track. The world is waiting for what you're going to do next. But more importantly, you're waiting to see who you become next. And you already know the answer. You're becoming the person who has everything it takes to win. The future you're building doesn't just come from dreams or desires. It's coming from the relentless pursuit of your own growth. And that growth doesn't happen by accident. It happens when you wake up every day and decide without hesitation that you're going to be better than you were yesterday. เราก็นึกว่า It เป็น happens อะ when ไร you look at yourself in the mirror and say, ก็ตุก this ขนาด is who I ขนาด choose แฟ to นเราอยู่ด้วยกัน be. ทุกวันยังไม่รู้เลย You've created a foundation that แค่ is ไม่ชินอีก strong, แล้วจ้ะ but foundations are meant to be built upon. What you've accomplished is impressive, เพราะวันนี้ก็ but it's เป็นแปล nothing กเรื่อง compared to what you canอะไรเหรอ? still ก็ขับรถ achieve. มาแล้วก็ Every day you have an ตุกๆมีพลัง opportunity อะไร to นะ push yourself further, ก็เช็คได้อย่างนี้ตลอดอ่ะ to dig harder. หรือว่า There's ไม่เค always ย a next level. There's always room for more growth. There's always more potential waiting to ตาย be ไปเลยก็ unlocked เป็นอะไร within you. But this is where things get real. The reinvention doesn't happen without sacrifice. You've had to give up parts of yourself that were comfortable. You've had to let go of things you thought you couldn't live without. You've had to break habits, destroy beliefs, and challenge your own limitations. And let's be honest, it hasn't been easy, but you've done it. You've stepped into the but you kept going anyway. Why? Because you're no longer satisfied with the life you were living. You've outgrown your old self, and you know that if you keep clinging to the past, you're only holding yourself back. You've learned that the key to growth isn't staying the same, but constantly pushing forward, even when it feels like the whole world is pushing against you. And this is where your real power lies. It's not in avoiding challenges. It's in confronting them head on. No matter how difficult they may seem, it's in saying, I don't care how hard this is. I don't care how many setbacks I face. I will not back down. That's how you'll keep reinventing yourself. You'll continue to rise time and โอ้ย time นี่ขนาด again. ตื่นตีสาม Because เนี่ยยัง every มีพลัง challenge อ่ะ you face only strengthens you. Every obstacle is an opportunity for growth. And every failure, no matter how painful, is just another lesson learned on the path to your success. Reinvention isn't just about becoming a new version of yourself. It's about becoming the most authentic version of yourself. The ถ้าวัน version ไหน of พ่อ you เขา that มี was อะไร always ให้สั่ง there, ก็บอกเชียร์ทางไลน์ underneath all the สั่ง layers of fear, doubt, and insecurity. The version of you that is capable of doing incredible things. The version of you that isn't afraid to step into their own power. That
โอ้โอ้วู้ถึงบ้านแล้วเว้ยวู้วู้วู้เย้ หูยน้ำเยอะเลย เย้ เขาขุดร่องๆ ใช่ เยอะ ตั้งแต่ตอนเช้าเย้เฮ้โอ้โอ้โจ้โจ้โอ้โอ้โจ้วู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 ้เย้เดี๋ยววันสุดท้ายมาเอ้ยอีกทีอ้าวรักนะจ๊ะรักตานมากเลย ขอบคุณที่ขับรถปลอดภัยถึงบ้าน เฮ้ยผมมันมากเลย ยังไม่ได้ทาน เจ้าโอ้เอ้ยย่าโอ้โอ้เอ้ยมันมากใช่เอ้ยโอ้ โอ้ยมาถึงนี่แดดร้อน มันตกตั้งแต่เช้าไงบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบายย่าโอ้ย่า